qué se diferencia Éxito a su formato innovador Éxito Wow? El Éxito Wow para mí es el hipermercado del futuro, con una total inmersión digital del cliente. Es una nueva forma de hacer mercado y también con un montón de servicio y una parte súper importante de los productos frescos, que sea a través de frutas y verduras o también de la cocina del mercado. Los productos de decoración de la marca propia de Éxito Filandex se adaptan a las tendencias nacionales e internacionales y además cuentan con una excelente calidad y muchos de los productos son elaborados por artesanos colombianos. ¿Por qué es tan importante para Grupo Éxito llegar a Aruba? Bueno, la verdad es muy importante porque es una oportunidad de nosotros expandirnos a nuevos mercados. Podemos llegar a Aruba con una propuesta innovadora de marcas, de tendencias en la parte de textil y hogar. Podemos ofrecer unos nuevos productos que hoy no están en el mercado y qué mejor forma de hacerlo que con nuestras marcas propias. Nos a comprende cu e Grupo Exito ta backup Do It Center 100% cu tur e cambionan aki. Esaki por kiermen tambe cu nos lo cu Exito Wow den futuro na Aruba? Bon, esey atrobe di un combersacion cu a cuminsa chikito, combersacion grandi cuminsa y nos a bin pensa cu al momento no tin ningun Exito Wow pafo di Colombia, internacional no tin y claro, na mesa a puntra si ta posibel y nos a haya full cooperacion aki di Grupo Exito cu nan ta nos un Exito Wow na Aruba, kiermen claro, nos a cuminsa negocia cu nan caba, sobre pa nos ta pensa cu ta algo grandi pa pa Aruba, kiermen posibilidad tin, nos tin un backup, aki sigur ora nos bay back Aruba, nos bay negocia cu management team y asina nos por yega na esaki, pero nos ta bezig caba pa esaki por bira un realidad pa Aruba. Pues, Lauren, muchas gracias. Muchas gracias. Franz, y ojalá sea el comienzo de una gran historia entre el Grupo Éxito y Do It Center de Aruba. Muchas gracias.